Tadyant n yifis d weɛyul. Zik-nni ifis d weɛyul llan ksen akkenni. D imeddukal yerna seg wul ur yezdi ḥedd am nutni. Ass-nni yenṭeq yifis, ilaɛa aɣyul yenna-as: "Ttxil-k-ini ay ukyis, mi tenniḍ dɣa nniɣ-as, i wacciwen-nni f uqerru-k, iwumi-ten deg leɛnaya-k? Ad twaliɣ tecbiḍ azger, ha-tt-ay d lhiba fell-ak." Yenna-as weɛyul: "Uh a gma, ur ak-yafen d acciwen, a wagi d aksum a lwexdaɛ, wali amek d ileqqaqen." Deg yifis fell-as yeddu-tt, ad t-ineɣ ugeswaḥ yečč-it. Seg wassen fell-as iɛawed-tt, anida t-yufa yenɣa-t.